Ephesus bung 6 chang 10 apat 18. Athupi: Pathen galvon pumpi. Achaina keiyin Pakai a chule athahat athilbol theina a chun hat un. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun Pathen galvon chengse kivon un. Ajeh chu eiho tahsaphe le thisan toh kibon ahipouve, pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ahiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip soh keiuva nadindet theina dingun Pathen galvon chengse pan un. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un, chule gotsa chamna kipana thupha kengchot kiseuvin ding un. Chucheng chunga chun tahsan lum pan un, agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun, chule huhhingna lukhuh chu kilah un, lhagao chemjam pan un. Pathen thu chu taona jouse le thumna tintang toh thon, aimati chanin lhagaovin tao jing un, chule hiche nading chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon hichea chun kiging jing un. Pathen in athu ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen.